Eğer kendini geliştirmediysen, eğer üzerine koymadıysan bu 4 sene boyunca, eğer hiçbir şey yapmadıysan, sadece mezun olmak için mezun olduysan, işi gücü bırak, ne yapıyorsan bırak, tatilleri de iptal et, şu 3 ayı bari değerlendir. Bir an önce o 3 aydan veya 5 ay sonra da seni daha da ileri götürecek o şirkete dahil olma peşinde koş arkadaşım. Yoksa böyle dinlenme zamanı vesaire değil şu an yani. Şu anki dünyada tamam mesela yazılımcı çok değerli ama bir taraftan da dünyanın her yerinden yazılımcı bulabiliyorsun. Uzaktan da çalışabiliyor insanlar. O yüzden de o iş gücü piyasasında ciddi sıkıntılar çıkabiliyor. İnsan ne zaman bahaneleri hedefinin önüne koymaya başlıyor, o zaman abi bahaneleri hayatı oluyor. Bu kadar basit abi. Yani. Yine suyu verebilir misin rica etsem? Ömercan ne bakıyorsun da? İlk defa mı gördün beni? Hayran hayran bakıyorsun aradan. Hesabı ödeyeyim diye mi yapıyorsun bunları? Yalvaracaksın. Tamam gerek neyse. Abi ne olur yürüyüşe gidebilir miyiz diyeceksin. O ara ben paraları sayacağım. Monte Carlo'da teknemle falan gezeceğim Ömercan. Tugay'la paraları ezeceğiz. Gülmek bize haram oldu artık. Şaka yapmıyorum ya. Hedeflerimizi tutturana kadar. Okey. Başlıyorum. Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bir bölümde daha karşınızdayım. Bugün aslında çok duymak istemediğimiz bazı gerçeklerden böyle bahsedeceğim. Özellikle yeni mezun oluyorsunuz. İşte kaç senedir okumuşsunuz, belirli planlarınız var, hayalleriniz var. Şey zannediyorsunuz, şimdi mezun olduk, iş dünyası beni bekliyor, böyle herkes atlayacak üzerime. İşte mülakatlara gideceğim, işte yüksek maaşlarla işe başlayacağım diye bir hayalimiz var aslında arkadaşlar. Bir hayalimiz var. Bu arada unutmadan, konuya girmeden, başlamadan Discord'dan bahsedeyim. Açıklamalara ekliyoruz. Discord serverımıza, Discord sunucumuza bekliyoruz arkadaşlar. Özellikle bana çok fazla soru soran, abi işte bir 5-10 dakika telefon görüşmesi yapabilir miyiz diye mesajlar çok fazla geliyor. Lütfen kusura bakmayın yani bunlara dönüş yapamıyorum çoğu zaman. Yapsam da hani olumlu dönüş yapamıyorum. Genelde benim orada amacım biliyorsunuz yani bir şey anlatıyorsam birden çok kişiye faydalı olmasını istiyorum. O yüzden birebir görüşmelerden mümkün olduğunca kaçınıyorum. Paşa hayırdır? Güvercin gördü evet. Neyse Discord'da arkadaşlar canlı yayınlarımız oluyor. Soru cevap yapıyoruz orada. Sizinle beraber birçok kişi de öğrendiği için o soruları soruyor. Oradan bir şeyler öğrenildiği için benim için okey oluyor ve oraya dahil oluyorum. Duyuracağız yine. Eğer bu tür hani bir şey sormak istiyorum sesli bir şekilde diyenler varsa Discord sunucumuza gelsinler. Orayı sıkı sıkı takip etsinler. Arada sırada spontan da giriyoruz arkadaşlar. Bir anda esiyor vakit oluyor. Hadi diyoruz 15 dakika boşluk var, girip bir hemen kanal açalım. Orada sorusu olan varsa naçizane dilimiz döndüğünce cevaplayalım diyoruz. O yüzden burada ya niye abi hiçbir zaman işte birebir yapamıyoruz falan gibi şeyler değil. Kanalı takip ederseniz muhakkak orada bir fırsat yakalarsınız arkadaşlar. Bunu araya eklemiş olayım. Şimdi aslında yürürken şöyle bir şey aklıma geldi. Klasik bugün sabah yürürken kalıbımı kullandım ama bir mesela örneğin yeni mezun bir yazılımcı niye iş bulamaz? Neden hayal ettiği gibi bir şekilde işlere güçlere başlayamazla ilgili birkaç tane aklımda fikir var. Ondan başlayayım. Sonra diğer mülakatla ilgili olabilecek bazı senaryolardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yeni işte mezunsunuz ve iş hayatına başlama konularında. Şimdi diyelim ki bir bilgisayar mühendisi veya bir yazılımla ilgili bölümden mezun oldunuz ve işte bir yerde çalışmak istiyorsunuz. Normal senaryoda, şu anki durumda, şu anki piyasa şartlarında, şu anki iş gücü şart piyasasında arkadaşlar sizin böyle bir elmas gibi oluyor olmanız lazım. Böyle herkesin üzerinize atlıyor olması, ne olur gel bizde çalış diyor olması lazım. Ama niye böyle olmadığından bahsedeyim. Ben şu an bir yazılımcı işte iş bulamıyorum, işe giremiyorum vesaire dediği zaman böyle bir tık daha o yazılımcıya şüpheyle bakıyorum. Bu kendim işte işveren, patron vesaire olduğumdan değil. Çünkü kendini geliştiren, bu işi tutkuyla yapan, bu işi severek yapan, bir şeyler fayda sağlamak için yapan, iş disiplini olan, etik değerleri olan, iyi iletişimi olan, takım çalışmasına yatkın,
bir ekip ruhuna dahil olmaktan gurur duyan karakterli arkadaşlarımız için iş bulmak değil mesele, yani iş seçme konforuna ve lüksüne sahip oluyorlar. Gerçekten onlarca firma peşlerinde oluyor ve onlar seçiyorlar çoğu zaman ve dolayısıyla çok daha yüksek rakamlara işe başlayabiliyorlar. Yani rakam vermeyeceğim ama arkadaşlar 5 haneli rakamlara bile işe başlayabiliyorlar daha yeni mezun iken. Bunu unutmayın. Ama nasıl bir yeni mezun? Gerçekten kendini geliştirmiş. Zaten tutkuyla yaptığı için yazılım belki liseden beri öğrenen, üzerine sürekli koyan, projeler geliştirmiş, dışarıya freelance hizmetler vermiş gibi bu şekilde ilerlemiş arkadaşlar için iş bulmakla ilgili hiçbir zaten sıkıntı, sorun yok arkadaşlar. Onlar çoğu zaman istediği işi seçiyor, istediği yerlerde çalışıyor ve kariyerini ona göre ilerletebiliyor. Burada bunu yapmayan arkadaşlar bir şekilde hasbelkader denk gelmiş, girmiş, okumuş yazılımla, bilgisayarla ilgili konu ve bilgisayar mühendisi olmuş. Etrafındaki herkes ondan yazılım yapmasını, bir yazılım şirketinde bir startupla çalışmasını bekliyor. Bu arkadaş niye peki iş bulamıyor? Bu arkadaşlar içerisinde bu arada iyi okullardan mezun olanlar görece olarak şanslı. Yani daha iyi okuldan olduğu için bazı şirketler, örneğin işte bu devletle alakalı sonu bilmem ne san diye biten şirketlerde daha çok olabiliyor. Hadi mülakatlar çok iyi geçmiyor bile olsa ya tamam ODTÜ mezunudur, Bilkent mezunudur, Boğaziçi mezunudur. Tamam bu çocuğun kafa var zaten, öğrenir, kendini geliştirir gibi bir pozitif, ekstra ayrımcılıkla işe girebiliyor ama bu olmayan, daha farklı, daha diğer üniversitelerden mezun olan arkadaşlar için bu da geçerli değil. Ve bu arkadaşlarda ciddi bir işsizlik olabiliyor. O yüzden şimdi zaten bunu söylüyorum size, niye mezun olurken sakın ola böyle ben zaten bilgisayar mühendisiyim, en revaçta olan meslek budur, beni hemen üzerime atlarlar gibi düşünmeyin arkadaşlar. Eğer üniversitenin başından beri bu yazılım konularında kendinizi geliştirdiyseniz ne âlâ. O zaman zaten sözüm size değil ama geliştirmediyseniz lütfen belki bu videoyu bir böyle milat olarak kabul edin. Bu videodan itibaren, bugünden itibaren belki son mezuniyetiniz ve yazıda dinlenerek geçireceğinizi varsayarak ilerliyorum. Dinlenmeyin abi. İş aramaya başlamadan 3 ay gece gündüz kendinizi geliştirin. Ha diyebilirsin ki abi 4 sene okuduk şimdi bir de yazında birazcık dinlenmeyelim mi? Eğer kendini geliştirmediysen, eğer üzerine koymadıysan bu 4 sene boyunca, eğer hiçbir şey yapmadıysan, sadece mezun olmak için mezun olduysan, valla işi gücü bırak, ne yapıyorsan bırak, tatilleri de iptal et, şu 3 ayı bari değerlendir ve bir an önce o 3 aydan veya 5 ay sonra da seni daha da ileri götürecek o şirkete dahil olma peşinde koş arkadaşım. Yoksa böyle dinlenme zamanı vesaire değil şu an. Yani şu anki dünyada tamam mesela yazılımcı çok değerli ama bir taraftan da dünyanın her yerinden yazılımcı bulabiliyorsun. Uzaktan da çalışabiliyor insanlar. O yüzden de o iş gücü piyasasında ciddi sıkıntılar çıkabiliyor. Son olarak bu konuda bu yazılımcı veya bilgisayar mühendisliği olayından biraz daha örnekledim ama şunu da söylemem gerekiyor. 4 sene okudum. O kadar ilerlemedim. Abi 3 sene böyle gece gündüz çalışsam hakikaten fark eder mi? Eder abi. Yemin ediyorum eder. Ama gece gündüz çalışmak, kendimizi zorlamak, üzerine koymak, disiplinize etmek kendimize farklı bir şey. Yani bunu ciddi anlamda gece gündüz çalışmayı kastediyorum. Böyle değil. Ya ben biraz bakındım değil. Kafayı takmak abi bir işe. Tutkuyla yapmak. Burada bunu zaten ne iş yaparsanız yapın arkadaşlar. O tutku, o heyecan yoksa, motivasyon. Yatağından böyle zıplamıyorsan, hadi şuna bakayım, buna bakayım falan diye. O zaman ciddi anlamda sıkıntı var. Bunu ben herkese tavsiye ediyorum. Böyle çok nadir de olsa yorumları geliyor. Yani bu anlattığımız, bu söylediğimiz, tavsiye ettiğimiz şeylerle ilgili eleştiriler gelebiliyor. Ya ben de bunlara şunu diyorum. Ne yapsak ya, daha insanlara ya boş ver o kadar çalışma halledersin desem daha mı iyi arkadaşlar? Yoksa insanlara böyle bir lüks, başarılı hayat, böyle fake bir böyle yanıltıcı bir dünya sunup önlerine, ki istesem o dünyayı o kadar rahat sunarım ki insanlara, böyle spor salonlarında, dünyanın en lüks otellerinde,
işte residence'larında lüks arabalarla ve bunu bu arada zorlanmadan da yaparım. Çok rahat yaparım yani. Çok da yakışır, emin olun. Onu anlatsam daha mı iyi yani insanlara, böyle boş bir hayal sunsam. Arkadaşlar çalışın işte bura böyle olursunuz. Olmazsınız abi. Baya uğraşmanız lazım. Baya. Ben şu an birçok insan için çok konforlu sayılabilecek bir dünyayı elimin tersiyle itip sanki işe gücü yeni başlamış gibi çalışıyorum arkadaşlar. Biz biliyorsunuz İKAS'ta globalde Shopify ile rekabet edecek, Wix ile rekabet edecek müthiş bir e-ticaret altyapısı çıkardık. Daha gidecek çok yolumuz var ama şu anda da çok iyi. Size yemin ediyorum bu ürün çıktığından beri bir aydır yaklaşık. İlk defa şirket kurmuş, ilk defa girişimciliğe başlamış kadar heyecanlı ve o tutkuda, o motivasyonda çalışıyorum. Yemin ediyorum size. Dünyada başka hiçbir şey umurumda değil ya. Hiçbir şey umurumda değil. Yani bu işi başarılı kılmak, dünyada bu ürünü rekabetçi kılmak dışında hiçbir şey umurumda değil arkadaşlar. Ve bunun için gece gündüz çalışırım yani. Çalışacağım da. Sadece ben değil, herkes yapacak bunu ekibimizde. Ama en başta ben yapacağım bunu yani. Ben hep anlattığım konu, örnek olacağım burada herkese. Herkes diyecek ki bak adam hakikaten uğraşıyor, biz de hep beraber çalışalım. Bunu niçin anlatıyorum? Ben bu kadar, yani istesem 2 şirketim var, hepsi belirli bir şeyde vesaire, maddi olarak 100 kişi çalışıyor falan. Derim ki ya neyse ben biraz takılayım, keyfime bakayım. İşte ekip zaten çalışsın halle. Yok abi öyle bir şey. Bunu unutmayın. Bunu yeni mezun oluyorsunuz. Hani özellikle yeni mezun olacakları için hani yaptık videoyu da. Nasıl başlarsanız öyle gider. Unutmayın. Yani şu an sakın ola kendinizi böyle işte ben de çok zaten yoruldum üniversitede, dinleneyim falan. Abi bir dinleneyim dersin. 3 ay 5 ay daha yatarsın, sonra bakarsın ki iş bulamıyorsun yani. Arkadaşların çoktan atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Bizim mesela Ozi'nin kardeşi var Utku. Mezun olmasını bekliyorduk bilgisayar mühendisliği. Ozi bizim ortağım, aynı zamanda frontend ekibinin başında. Gördüğüm en iyi frontend developer'dır yani, çok net. Ya bekliyoruz çocuğu heyecanla. Sordum işte bir belki tatil dedim. Ne tatili ya? Gelsin. Ne tatili abi? Yapar sonra tatil. Başladı geçen hafta işe. İşte bir iş verdik. Dün yazdım Utku'ya. Pazar günü. Utku dedim ne durumdayız, ne yapıyorsun falan. Abi işte bakıyorum ne zamana bitirsem falan. Dedim oğlum hemen bitirmen lazım. Hemen. Hemen oğlum. Boş ver ya. Birkaç hafta kas, sonra bakarız işimize gücümüze. Böyle abi. O yüzden ben bir de şunu tavsiye edeceğim yeni mezun olarak size. Yeni mezun olarak ben dinleneyim, keyfime bakayım motivasyondan ziyade, evet abi şimdi oyun başlıyor. Asıl dünyaya şimdi adım atıyorum. Şimdi sorumluluklarım başlıyor. Bu kadar yıldır beni doyuran, koruyan, besleyen ailem, etrafımdaki bana güvenen insanlar. Evet abi bunlara karşı bir borcum var. Yine ülkeme karşı bir borcum var. Şimdi görevim başlıyor ve bunu hakkıyla yapacağım, layığıyla yerine getireceğim bu görevimi diye motivasyonuyla başlayın. Şey değil yani, şimdi ben işe mi gireceğim, biraz takılayım. Hayır abi. Onu yapanlar bırakın, onu yapanlar zaten standart bir kariyeri olacak yani. Bir şekilde takılacak, gününü kurtaracak. Eğer siz fark yaratacaksanız ilk günden, ilk dakikadan. Size yemin ediyorum ben 6 Haziran'da mezuniyet tarihim, yanlış hatırlamıyorsam. 6 Haziran gününü iple çekiyordum ya. Mezun olayım, o prangaları bir atayım üzerimden. Yani hakikaten mezun oldum artık iş dünyası, ki daha önce kurmuştum şirketimi yani. Böyle 6 Haziran günü dedim ki hani şey var ya, let the game begin yani. Gerçekten oyun benim için o gün başladı. Ve hiçbir zaman o oyun bu arada bitmedi yani, bitmeyecek de. Ha arada oyunda yenildim, kazandım, hızlandım, geriledim, yavaşladım. Bazen keyfim yerinde, bazen değil. Ama o oyun devam ediyor abi. O oyuna ben ilk günden başladım. Size de naçizane tavsiyem. Bir yerde de çalışabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz ilk günden. O oyuna abi güçlü başlayın. Bakın çok sevdiğim bir örnek var ve sporda da çok kritiktir. Maça iyi başlamak abi. Hele ki spor, yani hele ki böyle dövüş vesaire müsabakalarında bakın, veya teniste ıvır zıvır. Ama hani teniste gene toparlanabiliyor. Özellikle dövüş, bu tür martial arts'ta güçlü başlamak çok önemli. Yani dakika bir, gol bir, rakibe mesaj vermek. Oyuna iyi başlamak, futbolda, basket vesaire hepsinde sadece rakibi böyle mesaj vermek dışında
gerçek manada rakibin umudunu kırıcı ve o psikolojik savaşı ilk dakikadan kazanmak için de çok kritik arkadaşlar. Hani rakibine güçlü başlayarak Allah dedirtiyorsun yani. Lan işimiz zor dedirtiyorsun. Zaten rakibine işimiz zor dedirtirsen dakika 1, gol 1, oyun senin için daha kolay geçecektir. O yüzden güçlü başlayın, devamını iyi getirin. Çünkü umarım ki istemediğiniz şekilde geçmeyecek mülakatlar ya da bir sürü başvuru yapıp umarım ki hani dönüş alırsınız vesaire ama eğer bir şekilde bu zamana kadar bunu uyanamadıysanız şu an yine de kendinizi geliştirmek için hala vakit var arkadaşlar. Yani bir şey kaybetmediniz. Üniversitedeki 4 seneyi 3-4 ayda telafi edebilirsiniz. Çünkü üniversitede yok artık, ders de yok. Tüm gün evdesin. Zaman senin vaktin, özgür irade istediğin gibi yapıyorsun ya. Size yemin ediyorum o 4 seneyi 4 ayda telafi edebilirsiniz. Bireysel, kişisel gelişim için konuşuyorum. İlla yazılımcı da olmak zorunda değilsiniz. Çalışırsınız, dinlenirsiniz, kendinizi geliştirirsiniz. Çevre yaparsınız, ucundan zorlarsınız, oturmazsınız, sürekli sahadasınızdır. Birileri size der ki hadi gelsene bize, biz de bir deneyip çalışalım, bir şeyler yapalım. Bunu samimi şekilde söylüyorum. Bunun dışındaki her şey bahane arkadaşlar. Bunu böyle tuzum kuru olduğu için, ailem çok zengin olduğu için söylemiyorum. Bunu böyle tırnaklarıyla kazıya kazıya hiçbir zaman bıkmadan, pes etmeden çabalamış. Ne olursa olsun 50 defa düştüyse 51 defa ayağa kalkmış. Bir kardeşiniz, arkadaşınız, abiniz olarak söylüyorum. Isıran, çabalayan, ne yapıp edip bir şeyler başarıyor. Bunun dışında geri kalan her şey fasafiso. Yani size herhangi bir şekilde bir şeyi bahane eden, coğrafya kaderdir, şöyledir, böyledir, benim annem babam işte bana hiçbir şey öğretmedi, odur budur, benim param yoktu, çevrem yoktu. Adı ne olursa olsun bahanenin. Bu bahanelerin arkasına sığınan ve size sığınmayı öğreten, bunu matah bir şey gibi gösteren insanlardan uzak durmak lazım. Bunların sözlerini ciddiye almamak lazım. Çünkü insan ne zaman bahaneleri hedefinin önüne koymaya başlıyor, o zaman abi bahaneleri hayatı oluyor. Bu kadar basit abi. Umarım faydalı bölüm olmuştur. Bölüm birazcık daha böyle hani motivasyon üzerine oldu şu an hani fark ediyorum. Hani böyle amacım da sizi böyle bir gazlamak, motive etmek değil bu arada. Motive olan olduysa ayrı konu, bir şey değil. Ama ben size gerçekleri anlatıyorum. Burada bahane etmemeyi öğrenirseniz, kendinizi geliştirmeyi öğrenirseniz, belki boşa harcadığınız o yılları çok hızlı telafi eder ve keyif aldığınız, sevdiğiniz yerlerde işe başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.